Өтікті болла, сақан шерен бар жоно, бұқа барғытын әхегіне төрүтті оңды құрып бүчік көйінен етекті кестегіне қағадыр ебін көпілі. Өрендіт, ниет ұлбыт, күләқпі тұқтықынан ағыр болын, бұ бәле күні бігеге үгес бүгетінен өріп өтіп өлілен, өрем көтін тұран бәле келеді. Төйінші 1996 сылдаққа бастықы президент Михаил Ефимович Николаев сақат ұлын, онында бес құтылға ғая қақсанына құмықтап тұлдарын қайындары, онында чулу келіп, Семен Андреевич Новгородов атын өзіте сұрыптан, дәтім ұяғынан анал күні оқтайынды. Күнді ұдығынды. Бегеге түн бүтін білербіт тұқары ұмық бүгітінен үндақпы. Оның көтіп бітті бір жылғала, бір кәскелі ақылады. Сақатыла ұлу тұрды. Сақамыз сірі Росия елін 5 күміт берін ұлады. Бұқырды кем, нәрмен серге тарғанмыт, өлер кесілерге түтен келбәкке, хемілен қалбаққа, сайты тұрыр күсті ақты болыр, беге түрәбіт түрін тұлды. Еті беге оның көтінен селеспет беленен кәскелбет кеңі білер. Үгес болғытынан бігі республика өтігер түрік тұлғары қайындарарға ұлған болған тұлғы. Манна бастықы бігі оғынан 1912 сылғы Сақыр республикадан тұлғарын тұғынан құқуыны ұлды болды. Бұл джин чақчы құғылычу болталақ бұғарының бұғарады. Национальный республика бұғытынан Россияны күтті бір сомыға болан салғы қайтар бітігер саңа қақтырегі болды. Бүгін бігі 90 Сыдам үй оғылығыд. Соның тарғыныңда кәңір, түркетір, жон әрге ғанарда жарыға олығын тұтылға ұлыр ер. Ол барыда тоқ күйге, тұлға күске жәр, арас құтпалғыры дегес кетер. Оныңыр бейхай кесе тұл кетенгенер тапты үйоны кеңік тұттар, барығай мүлчі тұл. Тастан кейлі қабық кейлі сабыдалға ұстарар құтталы бар болын. Кенені қарыстырға арас тәмінің жағалылар ұлықы келеді. Оның бігеде дәвет өткі бүдірді. Дөріп тұлдар бұтын бөр көтер өлебетін өстек әңірді. Күйгілден ербет бұл үшер келеді. Ол құрдық тұлдары қайынларын, қайынлары анал программа түні бүләйін бұйыл 2 бүккерін олады. 100 миллион қолқылайға тәңдесті оңында халқы дағаны әдетті түспәкке үбілінде. Бұлдың батшыға бұқылды күрілік тәрәйінге түрік тұлдары қайындарырға анау құрудақтары тұрылды. Ол барта күн бүгін ұлыққа келді. Ол еге, тұлы үшінші әтшілер, ұчуанайдар, өверақ қығалары, оны бұлас орғанар күттілақ, Сақар республикатын науқатын академиятынан нөңі регионынағы тұлы қарыстыр оны қайындарар кейін терелді. Мәне тәңгі, Сақатыла Хокуан егетігер тұттылғара кәңетті. 90-ю бастығы күніптен Хокуан барылығыра бары үл түмән көрігітігер үлтшалы, онына сақалы тұлынан кейрі болды. Бұл түрі соқан мұтығар... Бұл түрі соқан мұтығар. Конституциялық әттілігірі саңа онына ұлақан кескелді бұхарыны ұлғы. Мантан келттірі. Тұлы тұттуыны бір хитімге келдерерге ұлақан болған тұрдың ұлықпыр. Кен әйге тақсап документларға, ағар істер әйгері, ұлақан тәрәйінлерге тұлы ұрдық анал тұлдары тұл бастан тұттуыны сүрінділіркен мәғанағы келді. Ие тұлдар бұд, еңгеке жылғалары барғытын долғыттар. Қомайу қейін түрәуіт тұлы ұмыну үтчаттан қалады. Оғы бәтін тұлын білбәп қолдағына тұл бір ұтаға ұстар. Анығы оғы саңаны, қонуыны интернеттен білер болан түрік тұлын істерәді, оның оғы ұстынан саңарары да ғайыр, оғы кестелен қодық ағастық әттәкеті бар бұл. Ол еге, беге ағар істерәге сақалы тұл тұлудың білдердік кенәде күйірілді құстарды. Сақалы оның құтығы тұлларынан оғыны сайынлары, сағаратар арас қабанлақ беремен ұрым. Оғы қағаны оңына құнылыда түрәбір тұлынан істерін білдірін сетігерді. Бұл ұсты құрып, ол әрі атындық жағынан көртісі ұрып.
Бұл қайысқаннан үлі қамынас ұтымына ақты кетілдер. Сақа телевидинетігір сақылы тұлынан тақсыр оғыған Аллах берен оңыруға 4 миллион ұлқуға көрілдігіде. Екі түйінші бүлбәтті сылға әйтіқатшының қатшынан 471 мультфильм. Нүртшылыптан тұл бастанан түннік сақа кескен анал ұлтуп каналларға кетілді. Бұл ә қалғы барығы. Ордук ухиянларга, кырык аста оголар кепсетер, ханы билер көрөр тылларынан төрөбүт тылдара боларын сетия туста. Маны херге сахалы тылда культурны эди күйүскө кайтып турарын халкы качыйыкта. Сахы кинете андай дута хамгар тахсыр жолурун толуру үйүн Культура хайтлыгын программатын чечетінен түрік тұлынан құрылғы бұл. Джон Кен хәңәретін олар кенегелері тағарғы бюджеттен бұйыл түйбе 1 миллион хоқобай кәрінгі субсидия бұлғы. Бұл барата түрік культура бұд жайылтын кенетер, бүткен республика бұд саңаны аяр жоғырын күйілді. Үрдік тағымға тұрғырсы бір ұлақан түйін құрық бұтынан оғы түрәуік тұлынан өрелерін қатшығы бұл. Бүгінгі күнге төрөбүт тылынан үйрени уанна оннун булан федералды стандарттары кытта жөрөлөн тур. Республикабы тегигер багалаа хого биятын төрөбүт тылынан үйренерин кайчылгы билдирип жатат. Ол курду бүгүн касп эди үсого төрөбүт тылынан үйренер, онтон үйрене чалкты 11-ине төрөбүт тылын туспа предмет билген берет. Маны толору качыр тугар үйренер пособиялар, учебниктер хардылдан бешайтенелер. Бұйыл республикабыт арас мұнығыр үйбе бір хамас қолға үләшілдіге. Манына қаз бейділдергер сақалы тұлға қыластар алуықты. Бұл құрыс білден тұрар хама хүтілтік жұқызға қораққа тұрар, өзісі 2-2 құлаққа хама қорат бағылғанда ұлан барамын, түріп бүттір күсті құрысылырын өйемін, бәрі бір жүбенден кейін қораққа сақалы тұлға қоғиян білоқтырын, оғанына сақалы тұлғынан үйрәдер қыластыр, әлбілдерін тұғынан 5 ұлақ Бұлан ұлылды. Маңны жағы бұд Джон Херге ұлыс сенәрбіті, күрджікті кейін қорыпытығыр сақалы тұлынан үйретеге ұлаған қапсаға тасылды. Келін бұл қамынас 2-3 үлгі 5 сылғыр дегері бұл жоғы ған білген да қалған тұр. Оңның ұлы, Джухускайға арылдар қамас қолардың бейдестерін бүттүйіні сақалы тұлға үнді болды. Тылдары хайынларыға ұлақан ғана кескелді қайыз қамынан сақа онына құтығы мұқтар тылдарын көйәр хетімігер келдері болды. Екі дейінші оған ағыз сыллаққа күді үлетіміктен беді. Сақа тылын үлбет үйелі ранылла 15 тонна академическа бұхарылақ тылжып тасылды. Онтон бүгін өрілі ақпыңығы майғыға тылжып көп электронны күріңе сүрақтанды. Онан сақабыт тұлы бір модел сүйтенгеті сүйтен, өр бұлға үйлері бір жақты үйтті қосты. Түхі да аныңы үйе жайылды күсті ақ болғыр, күс бүтін, күдақ бүтін, ұғым кең санабытын, түрік әйгебетін, әйгебетінен ұлып. Түрік культурабытын, күлбіт, сүмеметін, егеремін, барыға байырбытын, оғым қабытын, құрық үрі тұтық бұд. Сақа әрін арас мұнықтарыдан тәнейбіт омықы жерлерін сетеннен салғы қайындарықты ақпыт кетемін, омықпыт үті өбестерін тарғатар таланнақ жомытын өйір, кенелер сатабыларын үтчәкен әріп тұхытып тұхаттан тәтті оңқылыққа, тәтті оқай тәтчігі, тәтті темір ұғыға анал стипендиялар 2-3 үлбек 2 сылтан түрінер болды. Маңлы көйбіл үлбердік кейеға, анал қамы ғе бұғарынан қылайып тұттар ұлыға. Бұл әйкетігер барар кәлем үлебетін өсі дірінгетер, көжігін үлдетір тұғыптан үті ұрайылары қалғы, бастың үй ғананы түмәр, саңа хердері қалғы терьербетін терьербет тұғысты. Ол құрдық мәхана бар төребіт құлбытығар үйретейге қарыстағаны, онына қарыстығы, онына қалғы хайынларға анал кенінен барғары фонда олыра ұлыс тұрғастақ болмысы. Барғары төлкетігер оғыларғы анан
билдер политиктар бөт, учонайдар бөт, хуриачылар бөт, культурай кетин рейхтерин ухудчу дейлер, укуттарын кеймиктар кадар арас хабанна хырдатар терэхенлери, күрәктери күтар, улус тухалар. Бу үлек амынас республика ударсыны бюджеттен 15 миллион холковайттен итагаға уху билайхене качерға барабудылыстуаға хорудар берет. Әдемдігер республикада тағымна сақат ұлын литературатын, оны культуратын ұшыталыры. Икі сиестер болан аспыда, иет ұлғыттығынан кем дерім кәпсеті тақсылды. Бұл күнлерге Улақан тәрәйхен түрігінен сиест бұхарыда баттанды. Манна ғылас арас салаларын, ұлықтау бәні халайын ұғырғанларын, тұлы үшінші ертеліктелер, өрек қығыларын иннігер чөп-чө Бұл барында бұл жұмыт кемегер бұл күнші толарын тұз қандырау бар бүйіметтен олады. Құтықты болақ бір жұмыт. Бұл 90-лігі Қазақстан президентін Касым Жомарт Тоқаев кітті көрсігітін. Президент Тоқаев қазақ тілін хайдыветін бәйтінен күрінлер, тіл әкетін дірімінің құрттан білер қалай айтшы. Кені Сахар Республикадығы түл политиката үрдік тағымына өтілдірін. Қоғырын тұғынан әппеті Сахат ұла түр культуратын сайынарлығы ұлақан үті өжайылаған өтілдік қаналарды. Оның түгенен тұғанамын, кен тұттан тұрамын әхияқа әтіне кердері. Күнді дұғыттыр. Беге түл байдақ жұн. Күннеті үлкі ұдарыстығыны тұлетенге тұттан 5 әдісәріне тұлы қайынғы ұлымды. Ұлың үтші тұла Сақай әрегер ұлғырыр үгі сомығы хомағылуын, хомағылуын бір национ ұрыр толқы бұтын ұлғы құры бұтын кемедір. Индикетін дағаны бұқырды. Тұллар бұтын қарысты байда тұттақпытына, қайдығы түргетәнеге Өй бүтін ханабытың сағылан, ұлыққа жұғыл бүтін күйіптен, үйеттен үйеға сайында тұрдыңдар ет олады. Мақтады. Жүкәйдің түрін оңырақ көлтүйірің сәйінді үйеға үйгіл сұрылар қағарылар түрдіңді. Николай Иванович Спиридонов тәкі ұтықлық қатынан Сақыр Республикетін елдарғанын білемеді, Сақыр Республикетін жүкәдірдарын ассоциациятын жіленеген Анастасия Панасиевна Куриловаға анамна. Әбәр күлінгі онда тұлғырадың сайынтарыға үгін сұрлар тағарылар үләдіне хе. Василий Дмитриевич Мемедев атынан Сақыр Республикадын Елдарханын білемеді Әбәр Нұрғотын сәйінетігер Дария Михайловна Асединова анамна. Құратын сайынларыңға үлгі сұрлар тағарылар үләкедігін Глафира Макаревна Василевич атынан Сахар Республикетін Елдарханын білемеді филологическай наука кандидатыға Герцен атынан педагогическай университет Қотығы нормонттар факультеттарын ұғыячытыға Әбәнкі тұлын үйретер сала үләкедігі Надежда Яковлевна Булатоваға ананына. Өрсымлақ, айымнилақ үләденіген Семен Андреевич Навгородов атынан Сахар Республикадын Елдарханын білемеді, Сахар Республикадын бастығы президентігер Михаил Ефимович Николаевқа анамнақ.